Kubor Ketua Diocese Meja. The Good Shepherd Parish Lat Rambai, kalapun ku Diosnem Jubilee rupa pedang kejing ipu iping menta kesni, kasyiterik rempang hajar hunriu, hagabau Most Reverend Victor Lingdo, Archbishop ke Shillong Archdiocese, kalapun dab ia ke kenyaga kriam, bal aru kesneng ke crown, peringkat kejing senran lang jong Father Martin Shilla, Vicar General ke Juba Diocese, Father Bikar Orlando Khar, Parish Priest ke Lat Rambai Parish, bat ki vede ki lingdo soblay ki balawan ship bentah kene kesmi hashwa ban sedang ya kemas bekhuj Most Reverend Victor Lingdo ulakut khu ya umat sa jingken mau jong Jubilee rupa kat bau ma kun menjela MLA Cleared Constituency ubalalong ru kongsan ha kene kesmi ulaple ya umat sa jingken mau ha ka jinge don lang jong kong Amporin Lingdo bat ke kong Santa Mary Shelang ki MLA jong sarkar jilla Meghalaya. Ya priang se bahai phi baro sagani gejing ke pajba jong gejing penkut ya ke Silver Jubilee jong ke Good Shepherd Parish Lat Rambai. Kini ke penkan mau ya ki apusan teli di snem jong gejing sekri bat gejing snei jong blai halor ke parish jongi. Kerteng upa padukun padomen sim bakoi. Kacing ayai ceng utrai ceng iu Yesus Kristus. Kacing ayai ceng uplay lem kacing selok ceng men sim bakoi. Kendan ringkat pati barot. Ko pragisan ini ngadap kejing sengongu yang play mulai lat yang ngaban poi biang siapa ni ke Parish Lat Rambai dah kejing ini cung play bandar ke kene Jubilee cung pi aku san snem. Ooh.
na kitab Zephaniah 9:4. Tawad yaw try, pi baro kibalerit hagari. Kibakongo hukum jango. Tawad ya kahap, tawad ya kijingsawrit. Lese en saya daya pi hagas ni kajimbitar jong try. Kang suku Dewayo ya Rabbu Nejo Pujaku Ubaka jika bencoku rayu ben Ublenong kuberte Mariam Tomne Barkaduria Non tawi e maroba dona pojongi Ublay lajit yakito kiba kapatay kanyopo Dapat kap ya kejingkot ya pi ko para dabon na pi kibastat kakum kejingnyew jong kibriw dabon kiba donbor dabon kiba nakajat bakraw Henry ublay gajit ya ka ay kababi ha kaparkay nang banpenda ran ya kibastat Isau ogutrai Naba kabainong jong pihapne Kalong kabakraw Who triumphed on rain God but peace. God jingpulin ka gospel before God kumu mateyu. Hakata kapor habal yo iekipay ba Jisu lakiu shao lom. Manhabau ulasong kisenran jongu kilayalum saudong yeul. Te ulasdang bankren bat hika yeki uong. Suk kibaduk ha kemensen. Nawa kehima beneng kalong kejongki. Suk kibayam nawa en pentingen yeki. Suk kibajamno naba kinyo kenti ya kendo kasya Suk kibatngan bat kibasliang ya kahot naba enpen kedang yeki Orang sami Nakemen hadi berdata pandon lambati hagani kestet Ngai yo play mulai la yang aban wan yang syakani ke Paris Syakani ke Diocese Juwai hadin sansnem maladap sansnem masyaallah Ngai yo yai Bishop Ferdinand Belai la dina ilagapa dina bandan bati mencagasni hakani ke Paris Nisotenan Lastang ya kani ke Paris at sansnem mencua Hakatia leti jok kani ke Paris aku sansnem mencua Pilakil Siput ke cimpa Pilaroy ke cingai Pilaroy ke cimpun kipai Pilaroy ke cimpa ke jingon kani ke sekolah penang pestat ya pi Pilado nang roy ke cikot cikia Pilaroy hati kamapa hati burom kator hati tipriu tiplay Pilaroy lot hati ai baro Kapa hati ni kisnem ki aksan snem bon na pi ki bapa ngalap ha dengan ni cakap bon na pi ki bapa pas bon dia play sinyau kerteng me joy kong chapli lai dui ka imani joki sakabalang hangne balong ka tibai mercy center jadi ci ai bakrau yeki we bon ki cing ai cing le spon chapi maka ta bagi kerteng dien yaki ak pesan snem balale no kadi kepol
ban aingu yo play na ke betagi aku san snem ki cikar ku ki popon haga bible ki on puturoy ko kinne ki kuaya kala puturoy ki kana kala syat pasdang mani la puturoy le kemen le subha nama uplay la ku ki aku san snem balalek no nang tabar habagi katiang din aku san snem machwa aingu yo play ki cikar ku ki popon kecing teman, kecing sultanat, kecing job PKK baru. Balai, ni semua yang play dan tak kecing yang leti baru. Ban pelong kau bayi banyak bahaya banyak kiu seprang. Kata ni kabar ni kau kecing semua yang play, kecing ai yang kaneka jubilee, serba jubilee, aksan senem balai no. Kabar. Habangnya pek pacikemat ngidan katong ke katong jogani kaparis bakin jo pat saka rupi jubilee sau pusnem bakin jo san pusnem jubilee golden jubilee Pakistan mi kapor jubilee kali kapor jaga jing petamai ya jingek petamai ya jing kermen petamai ya jing you play petamai ya jing ma Prama pihi wewi pat Betumaya kecil teli Kecil ye Kecil long kuwe Kecil reti Kecil long teli lang Kata dia thong ka pi ka pamentahi Lekani Ba Kani kaparis ka salong kansa Ya baro Kahimau play ka long ka jonki Kawe ka tikpian kani ka long Kahimau play ka long Ya kum kini kibre wa syalapen Naga sok papi berdoa kibreu kintin ikran pen ya pi. Kat balang leba hakka kat kibreu kena keren pen kena leben. Kita jisung sok kita baca leben nama bakinong buat yang try. Kita percaya ini hendai kan mau ini kinong buat yang try. To kemen motorisa nama kabainong jak pi happening kadlong kepakrau. Te pragesami jika itu Yesus berdekat sini ini kalau masuk tanah cisha, kepae hendak masuk tanah, dikendai cisuk lagi buat ikini baru usayo yang kajingkat kuat yang terai cis pasha. Nama kata Pakistan ini hakani kesem jubilee jepi, dobat kikum yang kajing senang yang terai ini, yang kini kendai tadi cisuk. Lagi-lagi kani minyak yang kalian tiju utrai pula dingi banyak yang kecil sep pasisya.
kata kutrai ikat padrit yami baru ju mensim mensmubaban penkut yakini kecing ai kiba ngiwan ra baon tepen kentang yaki ba kindokalong kamet pakasnam jong kur jumi utrai jumi Yesus Kristus kubala hukum ini penmenta yakini kecing maya nama mauhi hakamie balai tino yang urasim yang ku dagabai mu yami uradwai keku urakia lai kesendran uon dosim bat kebam nakani pi bero namar kani kalong kamet chunga yakabanai ti na kabenta chongpi ha kaju karuka mandala ya bang ula shiem ya kakuri daga bai mu yami ula buai kaku lai le kisen ran uong do shiem batrti na kani pi baro namar kani kalong kakuri jonga snam jonga jonga jutama thamai bat bom chukut ya kaban penmi na kabenta chakni ban na kabenta kibabon na kabenta kachima kipop do le kani ban kan mau yanga Kacimaya jong kacingnya mi kepet ya kacing keluarnya jong kapalang jong mi batu kubur yang tingginya pada kacing yap cemu meraman bat penyesuk yang ibat mehi doa kebangi kiban sa dengan met kesna makun jong mi bagi keban pendap dah mesti makun cemu ngin kelalong kewei kemen sim hau Christ oh Lembaru bathau kan long me blake bob and bor ha kecil long ke wejo men sim bakoi baro kaburam kecil ro junam la junom Ublay banon porboro upang badukon badu mensim makon ungar kuya hapi dolekso kamas kalawai ya